Il était une fois, dans un pays où le soleil plongeait dans des mers dorées et où l'air portait le parfum du jasmin, le palais d'un empereur dont la richesse et la splendeur faisaient l'envie du monde. Ses jardins fleurissaient de plantes venues de tous les coins de la terre, leurs pétales scintillant de rosée, et ses salles brillaient de jade et de soie. Pourtant, au-delà des murs du palais, dans un modeste bosquet de bambous et de pins, vivait une créature dont le chant surpassait tous ses trésors, un rossignol, petit et gris, avec une voix si pure qu'elle pouvait émouvoir l'âme de quiconque l'entendait. L'empereur, homme de goût raffiné, ignorait tout de cet oiseau au départ. Sa cour bourdonnait de poètes et de savants, mais ce furent des voyageurs de terres lointaines qui parlèrent de la mélodie du rossignol, un son qui tirait des larmes aux fatigués et de la joie aux brisés. La rumeur parvint à l'empereur par un livre d'éloges laissé par un envoyé étranger, et son orgueil se hérissa. « Une merveille dans mon propre royaume, et je ne l'ai pas entendue » tonna Théil, convoquant ses courtisans. « Trouvez-moi cet oiseau sur le champ. » La quête fut une comédie d'erreurs. Le grand chambellan trébucha sur ses robes, les dames d'honneur s'agitèrent dans la confusion, et personne ne savait où chercher. Jusqu'à ce qu'une servante de cuisine, une fille aux mains calleuses et au sourire discret, prenne la parole. « Je connais le rossignol, » dit-elle doucement. « Il chante dans les bois près de la mer. » Elle les y guida, ses pas assurés, et bientôt l'air vibra du chant de l'oiseau, des notes qui serpentaient entre les arbres comme des fils d'argent, élevant les cœurs de tous ceux qui écoutaient. Les courtisans, émerveillés, persuadèrent le rossignol de venir au palais avec des promesses d'honneur. Devant l'empereur, l'oiseau se percha sur un support doré, ses plumes ternes contrastant avec l'opulence alentour. « Chante » ordonna l'empereur, et le rossignol obéit. Sa voix s'éleva, une cascade de beauté qui peignait des images de nuits étoilées et de prairies fleuries. Les yeux de l'empereur se remplirent de larmes, son cœur s'adoucit d'une joie qu'il n'avait jamais connue. « Reste, supplia Théil, et tu auras une cage d'or, une place à ma cour. » Le rossignol inclina la tête, ses yeux brillants. « Je chanterai pour vous, pépia Théil, mais je dois être libre d'aller et venir. » L'empereur accepta, et l'oiseau devint son délice, son chant un baume pour son âme. Mais la splendeur a une manière de s'effacer face à l'artifice. Un jour, un cadeau arriva d'un roi voisin. Un rossignol mécanique, incrusté de joyaux, ses rouages cliquetant tandis qu'il imitait le chant du vrai oiseau. La cour s'émerveilla de sa perfection, de ses trilles infatigables, et bientôt l'empereur préféra sa beauté prévisible. Celui-ci ne s'envole pas, musa Théil, remontant sa clé. Le vrai rossignol, se voyant remplacé, s'éclipsa sans bruit, retournant à son bosquet. Les courtisans haussèrent les épaules. « Bon débarras » reniflèrent-ils. « Le nouveau est meilleur. » Pendant un temps, le rossignol mécanique régna en maître, son chant emplissant le palais jour et nuit, jusqu'à ce qu'il se brise. Un rouage céda, sa voix vacilla, et aucun artisan ne put le réparer complètement. L'empereur, privé de musique, devint apathique, ses jours gris et silencieux. Les années passèrent, et la maladie s'insinua dans ses os, le clouant au lit. La mort se dressa à sa porte, une silhouette sombre aux yeux creux, et les courtisans l'abandonnèrent, murmurant sa fin. Une nuit, alors que l'empereur haletait, un son familier perça le silence, le vrai rossignol, perché à sa fenêtre. Il avait entendu parler de son malheur et était revenu, son chant se faufilant dans l'obscurité comme un fil de lumière. La mélodie dansait avec des souvenirs de jeunesse, d'espoir, des joies fugaces de la vie, et la mort elle-même s'arrêta, captivée. « Continue de chanter » murmura le spectre, reculant pas à pas jusqu'à disparaître dans la nuit. La force revint dans les membres de l'empereur, son souffle se stabilisa, et il se leva, des larmes ruisselant sur son visage. « Tu m'as sauvé » chuchota Théil à l'oiseau. « Je chante pour la vérité, pas pour l'or » répondit le rossignol. « Garde ton jouet mécanique, je viendrai quand tu auras besoin de moi. » Il s'envola, laissant l'empereur humble et vivant. Les courtisans revinrent, stupéfaits de le trouver guéri, et il les accueillit avec un sourire discret, son cœur tourné vers le bosquet où chantait le vrai trésor. Le rossignol mécanique prit la poussière, relique d'une folie, tandis que la voix du rossignol perdurait, rappelant que la beauté née de la nature surpasse tout éclat fabriqué. Et si vous parcourez ce pays aujourd'hui, dit-on, vous pourriez entendre son chant dans la brise, une mélodie de liberté, fugace et éternelle.